Nyob zoo zoo siab rau nej txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab tshaj plaws, kuv tseem muaj lub sij hawm no tuaj fim los tag nrho peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Tshwj xeeb tshaj plaws hawm txog peb ib tsoom nom tsoom tswv, los txog noj txog ua rau peb ib tsoom niam txiv, phooj ywg, hmov tshua sawv daws. Tsis tas li no, rau peb cov MC es tseem muaj lub suab qab zib tshaj plaws raug siab kawg li. Ntawm no kuv lub npe hu ua Tsim Meej xeem Vaj. Kuv thov ua tsaug rau kuv niam thiab kuv txiv tuaj kuv loj kom yus zoo txog tau hnub no. Kuv txiv lub npe hu ua Zeb xeem Vaj, thiab kuv niam lub npe hu ua Paub xeem Muas. Tam sim no kuv nyob hauv lub nroog Brooklyn Park, xeev Minnesota. Lub caij no kuv tseem kawm ntawv zoo ib rau lub tsev kawm ntawv qib siab hu ua North Hennepin Community College. Kuv lub hom phiaj yav tom ntej, kuv npaj siab mus kawm tom tiav ua ib tug computer engineer, IT specialist. Tam sim no kuv xav thov ua tsaug tuaj tag nrho kuv cov sponsors es tseem muaj lub siab dawb siab loj siab dav pab txhawb nqa kuv zoo no tuaj sib twm tub nraug nab. Nej txiaj ntsig kuv yuav ris, nej txiaj ntsha kuv yuav nqa. Thov kom nej txhob ua siab deb, yog muaj dab tsi los kuv yuav pab li kuv pab tau. Lub xyoo no kuv tuaj sib twm tub nraug nab vim hais tias kuv muaj ib txoj kev npau suav. Kuv xav los pab peb cov kwv tij Hmoob nyob rau lub teb chaws Suav hu ua Paj Tag Lag, kom ib tsev neeg muaj ib qho dej haus, vim lawv nyob saum roob tsis muaj dej haus, nyob txom nyem kawg li. Thaum kawg no kuv thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus tuaj koom peb lub tsiab peb caug zoo no. Ces nej ua dab tsi los ua tom tau, nej noj dab tsi los noj tom qab, nej muaj dab tsi los muaj tom ntau. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus, kom peb haiv neeg Hmoob tau muaj siab, tau nyuaj siab thiab tsis muaj kev txom nyem. Ua tsaug.